yog tseem nyob luag txij teb, tseem tshuav tsuas tob thaij kev, tsam ib pliag ces wb caj dab tu. Wb txoj kev hlub zoo ib yam kev tsoj rog, yog wb sib hlub mus los yeej paub tias yuav muaj yeej yuav sib hlub npua. Txawm yus txiv txiv, yus khiav los li no, es nrauj yus kom tw tag los kuj tsis nrauj kom tw tag. Ces yus kho siab, tej qub hluas nraug yuav tuaj tham yus los tsis tuaj tham li ne. Nyuaj siab luaj li. Kav liam mas. Ub, niag maiv paum tob dhau. Koj puas yog maiv paum tob na? Yog mas. Ub, koj siv los txog twg koj na? Nws qhov los tau peb hnub no xwb. Paum tob, koj los txog twg ha, tau kuv niag npawg hais ntawd, muaj tseeb os. Yog ua cas koj los? Twb yog tias kuv tus txiv tsis sib haum thiab tsis sib nkag siab thiaj rov qab los nrog niam lawv nyob. Ub, nws muaj li ntawd thiab. Muaj li ntawd. Ub, tau kuv niam xwb tias koj los no kuv tsis paub. Los zoo thiab mas. Rau qhov tias nej thiab peb no ib txwm nyob ua ke tsis pub thaum ub los thiab. Yog kuv txhob tuaj mus tuaj noog twb tsis pom koj thiab. Ub, yog li ntawd no kuv rov qab tham koj puas tau mas, me leej muam Maiv Paum Tob? Tau mas, seb koj puas muaj peev xwm xwb. Vim rau qhov tias kuv tus txiv txawm sib nrauj tsis tau tus tawg na, yog tias koj muaj peev xwm txawv ces koj mus tus qhov hav khaub tsis tso kuv. Ub, Paum Tob a, koj hais li ntawd, muaj peev xwm cas thiaj tsis muaj na. Koj tus kuv tus qub hluas nkauj zoo tshaj plaws a, tab sis tim lawv tuaj muab koj zij mus xwb na. Cas thiaj tsis muaj peev xwm na, mus pem kuv haj niam os. Koj niam lawv puas nyob a? Koj niam koj txiv puas nyob a? Lawv nyob. Tsis khwv os, mus los mus xwb tiag, yog koj kam na kuv yeej muaj peev xwm os. Kuv niam lawv tsis nyob, tab sis mas tshuav ob tug me nyuam, tsam ces lawv pom lawv qhia ces koj ua ntej kuv mam rov qab tuaj na. Ub, yog ntawd Maiv Paum Tob na, yog koj hais ntawd mas ntshai nyuam yaus thiab, hom no tab tom hom tus tug xaiv ntag ho. Ub, no kuv tua noog tod, kuv tua noog tod koj rov qab tuaj tod na. Laib mas koj pab ntej mam rov qab tuaj na. Koj ntsia saib kuv mus qhov twg ces koj rov qab tuaj no kuv tuaj rab kav xum no tua noog tod koj rov qab tuaj tod. Nyuam yaus thiaj tsis paub na. Kuv mus os, koj mam rov qab tuaj na. Ua, dag kuv tos koj. Yuav mus los tsis mus ne, nws ho yog yus tus qub hluas nraug thiab. Tsis tas ntawd los yus twb hais kom nws mus ua ntej thiab. Ntshe mus ho. Tsis muaj hau kev vim koj tseem nyob luag txij teb, tseem tshuav tsuas tob thaij kev, tsam ib pliag ces wb caj dab tu. Wb txoj kev hlub zoo ib yam kev tsoj rog, yog wb sib hlub mus los yeej paub tias yuav muaj yeej yuav. Sib ua nyog, vim koj tseem yog luag tug. Kuv ntshai tsam muaj ib hnub du lias tej ntsuag es yuav ua cas. Wb nyiag sib tham li no ntshe hlub yuav du, cia wb tsis txhob sib hlub, cia wb sib tshuaj xwb ntshe zoo dua. Ub, niag paum tob tod na, xav ntshai dag xwb no tuaj thiab ne. Muab rab no cia tso, rab no tua tau tus me xwb na. Muab rab no cia yus npaj yus rab tua tus loj xwb ntshe thiaj yuav tuag os. Rab no cia tua tus loj tsis tuag na. Cov no mas yus tus kwv na, tau ib pluas zaub qab xwb. Yog, muab rab no tua xwb, rab no tua tus me xwb. Paum tob koj tuaj los? Ua, tsam muab nag, wb pais tom ntej tod. Pais tom ntej tod, tom no, no tej kev tus lawv pom. Mas paum tob, qhov no xwb. Tos kuv daim noj zaum. Paum tob na, nco koj dhau, koj mus yuav txiv ntev niaj ntau xyoo, thaum lawv muaj kev hlub loj tab sis hnub no rov qab ntsib koj, tsis hab tsis ntau ntau li. Twb tuaj txog tom hav kaub no na, tsis hab tsis ntau thov hlub ib zaug. Tsuav. Ncaim ntev ntev na. Tsuav, tsuav pliag lawv tuaj pom na. Tsuav. Sov tiag. Pais los? Pais koj na. Koj ua ib siab rov mus tas koj lub cuab, rov mus ua zoo rau luag, luag thiaj li xav hlub koj mog. Sov tiag tiag li. Ub, tus qub hluas nkauj rov qab nrauj txiv los mas, hais li kuv tseem haib tshaj thaum ua hluas nkauj nyob thiab. Tam hnub no yus tua tua noog me ntsib tus loj, npaj no rov qab mus tua tus me xwb, thiaj tsis paub. Sab dhau ntiab qhov dej haus rau. Ub, tus me paum tob no nrauj txiv rov qab los tseem zoo nkauj tshaj qub thiab ne. Ub, tseem haib tshaj thaum no tseem ua yus tus hluas nkauj nyob na. Nrauj txiv los tseem haib thiab, ntxim hlub tshaj qub li lawm. Yus sim rov qab mus xauj seb nws txiv puas nyob ne, hnub ib na twb kam ntsib yus na. Muab rov qab mus xauj seb nws txiv puas nyob, tsis nyob no rov qab yaum wb pais dua soj. Ntxim hlub dhau, nco dhau tso tsis tau li os. Ub, mas paum tob tsis dig. Nyab, koj mus tsi na? Kuv pais tim vaj, koj nyob saum tsev. Pais tsuag los? muab yawg Hmoob tuaj nrad thiab na. Tsis tuaj tham me Pauv Tob thiab cas ne. Yog xwb, nej kav xum thiab. Ub, tuaj pem no. Kuv thov koj nyob tsev xwb los? Tuaj mas. Koj nyob tsev cuam nqeeb xwb. Nej cuam nqeeb ua tsi na? Peb cuam nqeeb mus ua peb lub niag txhab tod na. Los, nyob tsev na. Nyob mas. Pom koj cuam nqeeb tam no, tham. Puas tob, es koj niam lawv mus ua tsi na? Koj niam mus teb tas lawm. Es nej tus nyab los ne? Tus nyab mus tom vaj. Tom vaj thiab. Ub, tsis muaj twg, tsov tom twg. Twb luag tus me Pauv Tob tsis tuaj nrad thiab. Ua neeb twg twg na. Li ntawd Maiv Pauv Tob koj puas kam nrog kuv tham na? Kam mas. Es ntshai tsam kuv tus nyab los pom ces koj pais tim qhov qub, koj pais ntej tim kuv mam tuaj na. Thiab, thiab, tiag mas, tsis tiag li os. Los kuv ua ntej tid koj rov qab tuaj, kuv tos koj. Tsis muaj hauv kev vim koj tseem nyob luag txij teb, tseem tshuav tsuas tob thaij kev, tsam ib pliag ces wb caj dab tu. Wb txoj kev hlub zoo ib yam kev tsov rog, yog wb sib hlub mus los yeej paub tias yuav muaj yeej yuav. Sib hlub puas nyog, vim koj tseem yog luag tug, kuv ntshai tsam muaj ib hnub. Puas tob mas, twb nyuam qhuav yog nrog yus mus nag hmo los na. Txawm yuav ntsej muag tod mus dab tsi ne, ntsej muag tod yog leej twg ne? Yeej yog nws mus li qhov nag hmo nws pais rau yus xwb na. Siab coob rau lawm, twb tias nrauj tus txiv tsis tau tu taw no na. Cas tseem siv zaum ib niag zoo ntawd pais thiab ne. Yog soj nws qab soj npab tsi. Ub, niag Pauv Tob no tsis ncaj ncees kiag. Ub, no mas khib yus dhau. Kuv tej nplooj no ua tsis tshua to xwb ntag. Tuaj txog mas ua kom thiab hlo thaj tsam no. Los nrov ib tsam tsis muaj neeg hnov thiab. Npab, cas tsis txawj tuaj li ne. Txhua zaus tuaj mas yeej yog thaj tsam no xwb na, yeej yog qhov no xwb na. Twb tias kuv nres tuaj kiag no es lawv qab tuaj no sav cas tsis pom ne. saib ntev tom nyuag pliag tso soj. Rau tau kuv nco koj dhau heev li os. Koj tuaj no koj tus nyab puas paub, nws puas tau los tom vaj no mas? Tsis tau los. Muab tham tsuag tsuag, koj pais tsam koj tus nyab ho xav li cas rau koj yom. Ub, nej puas paub ntawd na, ntawm qhov nrauj txiv twb tsis tau tus taw na. Nag hmo yog yus na, yus twb tus nws hlub tshaj plaws na. Hnub no txawm siv coj ib niag Hmoob txawv txawv ntawd kuv thiab. Ub, cas mob siab tag npaum no li. Mob siab kawg kiag li ntag, plaws qhuav nres xwb. Yuav cas, nco tau lawm. Rab no xwb thiaj pab tau yus txoj kev chim siab na. Rab no xwb ntag na thiaj pab tau yus ntag na. Yuav li no xwb ntag. Pob zeb mas nws mag xwb. Kuv nco koj dhau ces tsis muab rau kuv. Muab no tuaj pom na. Thiab kuv ntshai ntau kuv tus txiv tsis tau tu taw na, tsis xav ua li no na. Mag xwb, koj niag Maiv Pum Txob ntawm koj, koj niag Hmoob ces mag npaj no thiaj pauj tus txoj kev chim. Ua cas na, ua cas koj cia li tsum na? Kuv twg xuas kav xus tua kuv nraub qaum, kuv twg ne. Ua tsis muaj neeg pom. Muaj neeg pom ces wb mus lwm qhov yom. Qhov tsheb yom. Mas puas tau nkawd tug no na. Ua tag na, twb mag ib kav xum no tseem tsis tau nyoo tseem tsis tau zeem thiab ne ob tug no na. Ua nws mag ib teg ntxiv seb thiaj nqig cas ne. Tau mag kiag koj, nws mas puas tau no na. Nej koj nyob kuv pais na. Tseem mag tseem nco koj na. Ua, tsam muaj neeg pom pas tas lawv tuaj tua koj na. Koj nyob kuv pais na. Mas puas tos ob tug no na. Tab twb mag tuaj ib teg na. Tseem rov qab mus nrov chaw tshiab. No mas kuv ua kom nws paub tab kiag puag ta twb mag tuaj ib teg sav. Tua tas mas kuv qw kom nkawd xiam thaj nrho. Ob tug tsov tom, nrauj txiv tsis tau tu taw. Tuaj, neb ua dab tsi tom neb no? Neb tom no, neb pom tau neb ua dab tsi tom neb, tus tom neb mas pab no na. Neb ua dab tsi tom neb no? Cov poj niam nrauj tsis tau tus taw los kuv tsis ua ntxiv os. Thov. Qhov pom xwb. Qhov tuaj tag npaum no li. Yuav tau tag nrho li, tsis ua zoo ntxiv li. Lub qhov laj kab no xwb mas ntev tas tas li, xav nti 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 du lug xwb. Tim koj txoj xu pov khuam kuv, kuv zog ntaug tas no li. Tshob tes thiab. Kuv los zog ntaug tas no li, tshob plas tas li thiab. Sab nrho li, sab tiag mas mus tau li. Ua cov niag poj niam nrauj tsis tau tus taw no mas ua cas txaus ntshai luaj lauj. Yog nws cov neeg pom los yog cov hluas nraug pom ne. Txaus ntshai dhau, ntshe yuav tsis ua zoo ntxiv li os. Kav liam no, txhob mus ua zoo ntxiv li na. Li cas los tseem yog luag poj luag sev mas txhob ua li no, ua no tsis yog. Mus los lauj. Koj tau puas tob koj na, koj twb hais tias koj tsis tau nrauj txiv tus taw no na, koj tuaj rau dib tiag no, kuv qhia lawv qhaj tuaj mas no. Thov tsuav txhob qhia lawv, xav tau muab rau koj. Ua ntawd thiab, nej tuaj qias neeg tag ne. Niam qe na. Qe los mas. Qe na. Mus ntxuav thiab, mus ntxuav ntawm kwj ha na mus. Hu yog tej no hais zoo hais zoo nws muab dej nyob twg na. Yog ces muab nplooj so li na. Hu yog niam qe qe li na. Muab nplooj no so. Ntawd. Muab nplooj so tsis mus ntxuav na dej na, muab qias neeg tag na. Nplooj so. Diam, qias neeg no. Tsuas tuaj. Tau. Nej cov no kuv liam dhau na. Nej na. Tsuag tsuag. Tsuag tsuag. Txhob qhia lawv na. Tsis qhia li. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua na, thiab ib tsoom phooj ywg saib. Ntawm no kuv yuav coj peb sawv daws los ntsib cov phooj ywg uas ua daim movie no, thiab yuav los nrog lawv tham, lawv yuav qhia lawv tus kheej thiab qhia txog ntawm lawv txoj kev ua movie rau peb sawv daws hais tias daim movie no vim li cas peb thiaj ua daim movie no. Yog li ntawd, kuv yuav coj peb ib tsoom saib sawv daws los nrog cov phab ej nas ej no tham los yog los nrog rau cov phooj ywg pem no tham na. Cov phooj ywg ntawm no, nej mam li nrog lawv tham thiab nug lawv seb lawv ho hu li cas. Yog li tus pem no ne yom, koj lub npe ua movie hu ua Suav Hem na yom? Tab sis koj lub npe tiag tiag hu li cas? Koj ho qhia koj tus kheej rau ib tsoom phooj ywg saib sawv daws thiab yom. Dag mas dag ib tsoom phooj ywg tag nrho tsoom saib sawv daws yom, nyob rau hauv YouTube na. Hnub no kuv tuaj daim movie no nyob rau Ntxuav Thoj tus YouTube yom. Hnub no yog ib qho tshwj xeeb tshaj plaws uas peb ua daim movie no yom. Tej zaum nws yuav muaj tseeb, tej zaum nws kuj yuav tsis muaj tseeb, ib txhia kuj muaj, ib txhia kuj yuav tsis muaj yom. Tab sis qhov no kuv thov ceeb toom thiab qhia rau nej sawv daws tau paub hais tias hnub no tos peb txoj movie no los vim rau qhov tias muaj ib tug phooj ywg na, nws muab txoj dab neeg no los rau kuv ua yom, muab los rau kuv ua, hnub no kuv thiaj li tau ua tawm rau peb sawv daws tau saib. Tab sis ntawm kuv tus kheej, nws yuav tsis ua li ntawd na. Kuv tus kheej, kuv qhia txog kuv lub npe ua ntej tso yom. Kuv lub npe yog Txos Xeem Vwj nyob rau xeev Xiav Khuam, tab sis kuv lub npe ua movie yog Suav Hem na. Ces muaj ib tug phooj ywg nws nyiam kuv movie na yom, ces nws thiaj li tau muab zaj dab neeg no nws los rau kuv ua. Txoj no tsis yog dab neeg neej neeg tiag tiag na, txoj no nws yeej muaj tseeb tseeb tiag tiag, tab sis nws muab sau rau kuv ua na. Txoj no txawm tias ib txhia ua muaj li no lawm no los txhob xav li cas, txawm raug thiab tsis raug no txhob xav li cas na, vim rau qhov tias muaj neeg sau rau peb ua peb thiaj li ua. Ho yog tias nej ho tias nyob hauv ntiaj teb no tej zaum tsis muaj peb lam dag xwb no los qhov no nej ho txhob rawm muab coj los ua ib qho zeem tseeb thiab. Txog txij peb ua lawm yuav tsum muaj qhov mus peb thiaj li yuav ua. Kuv tus kheej ces kuv tsuas piav txog li ntawd xwb, ntawm kuv tus kheej tej zaum kuv kuj yog ib tug neeg coj zoo thiab tsis ua li no na. Tab sis qhov no nws tsuas yog kev ua movie rau peb sawv daws tau saib qhuab qhia txog hais tias tom ntej no tsis pub leej twg ua li no thiab. Leej twg ho tsis tau ua lawm los thov txhob ua thiab, ho tus tsis tau ua los thov txhob ua li peb ua li no ntxiv lawm, rau qhov tias yeej muaj ib txhia nws yeej ua lawm thiab muaj lawv sau dab neeg los rau kuv ua txoj movie zoo li no. Muaj dab tsi no los nej nrog tus neeg ej ntawm no tham yom. Ntawm kuv tus kheej nws tsuas muaj li ntawd xwb yom. Tus neeg ej no ne ho, koj ho qhia koj tus kheej thiab seb muaj dab tsi no los koj ho qhia rau ib tsoom saib sawv daws thiab yom. Txoj kev tias muaj ub muaj no no, thiaj li yom. Txoj kev tias muaj qhov muag, muaj mis, muaj pob tw. Nyob zoo, no yog kuv lub npe tiag tiag hu Kab Ntsais xeem Lauj, tab sis mas kuv lub npe hauv zaj movie no lub npe tias Txaus luag puas yog? Lub npe tiag tiag, lub npe tiag tiag hu Kab Ntsais xeem Lauj, tab sis hauv zaj movie no ces nws lub npe hu tias Paum Tob. Maiv Paum Tob no yom. Maiv Paum Tob na yom. Tab sis tsuas yog tias, nyaj tsuas yog tias lub npe Maiv Paum Tob xwb, nyaj tsis tob thiab as. Ib tsoom phooj ywg saib yom, nej leej twg ho xav paub thiab xav pom hais tias tob thiab ntiav los nej mam nrog nws tham yom. Qhov no tsuas yog lub npe ua movie xwb na. Thiab ho qhia mus ntxiv thiab seb ho muaj dab tsi los koj ho hais rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab. Zaum no puas yog koj twb tuaj ua movie nrog rau Suav Hem no pes tsawg zaus lawm los yog thawj thawj zaug xwb? Thawj zaug xwb yom. Koj tau ua movie nrog Suav Hem no koj puas zoo siab thiab? Txoj kev ua movie no koj puas nyiam thiab? Nyiam thiab yom. Koj yeej nyiam txoj kev lom zem thiab txoj kev ua movie no heev yom. Yog li qhia koj tus kheej hais tias koj nyob rau lub zos twg thiab tuaj qhov twg tuaj yom? Kuv nyob rau Noo Hais, tuaj Noo Hais tuaj nrog tus tij laug Suav Hem ua movie nyob rau xeev Xi Khuam. Zoo siab na yom. Zoo siab na ib tsoom saib na, nej mloog tus phooj ywg los yog tus muam no tham na, nws kuj tuaj deb kawg nkaus tuaj puag nram Noo Hais tuaj diam na. Nws lub peev xwm los yog nws tus kheej nyiam kev ua movie thiab nyiam kev lom zem xwb. Yog li ntawd nws kuj pom xws li Suav Hem ua movie, cov neeg kuj nyiam nyiam thiab, yog li ntawd nws thiaj li tuaj deb deb puag nrad tuaj diam na. Caij tsheb puag nrad tuaj ib hnub tsaus ntuj thiaj txog rau Xiav Khuam no nws thiaj tuaj nrog Suav Hem ua movie. Ntawm no yog thawj thawj hnub uas nws tuaj txog na, hnub no yog nws tuaj txog nag hmo ces nws hnub no nws cia li tuaj nrog peb ua movie lawm xwb. Yog li ntawd nws kuj nyiam ua movie thiab nws kuj muaj peev xwm kawg nkaus na. Nej yuav saib peb cov movie tag los ntawd nej yeej paub hais tias nws lub peev xwm loj los me thiab heev los tsis heev no na. Thiab tshuav dab tsi koj hais rau ib tsoom saib sawv daws thiab yom? Ntawm qhov ntawd ces kom cov phooj ywg txhua leej txhua tus txhob xav tias yog tiag, tsuas yog peb ua movie qhia rau kom cov tsis tau ua los thov txhob ua, cov ua los thov txhob ua ntxiv lawm, vim rau qhov tias zaj movie no tsuas peb ua qhia xwb, tsis tau txhais tias peb ua tiag tiag. Tsuas ua qhia rau cov tias tsis tau nrauj txiv tsis tau tu taw, thov kom cov txiv neej txhob txhob ua li ntawd thiab nws tus, thiab cov poj niam los txhob maj mus tham nws cov qub hluas nraug li ntawd yom, thiab txhob maj mus tham txiv neej li ntawd yom. Thaum twg yog tias ua luag hais lub neej ho plaub qaib tsis cia ncaig, neej mus tsis kawg, ua cas lwj sib ib los sib ib tsis tau lawm mam li, thaum ntawd nrauj tu taw lawm mam li ua yom. Ho yog thaum es tseem nyuam qhuav khiav los nrog yus niam yus txiv nyob los yog niam tais yawm txiv nyob xwb, txhob maj mus ua li qhov peb daim movie no yom. Ua li movie xwb, ua li movie xwb, txhob ua li video na. Thiab ua ntawm koj tus kheej ne, ntawm koj tus kheej ne, koj yeej tseem yog ib tug ntxhais nkauj xwb yom, koj yeej tsis tau yog ib tug hais tias yuav muaj lub neej los zoo li ntawd yom. Tsuas yog qhov no yog ua movie xwb yom, ua movie qhia rau sawv daws xwb, ib tsoom saib sawv daws na nej. Qhov hwj txwv ntev no mas, yog li os, tus muam Maiv Paum Tob no yom, koj tsuas muaj lus nrog ib tsoom phooj ywg saib sawv daws tham li no xwb yom. Thiab tshuav dab tsi thiab, tshuav dab tsi los koj yeej hais tau na, yog tias koj xav kom cov phooj ywg saib no lawv txhawb nqa koj los yog lawv ho txhob xav phem rau koj no los koj kuj hais rau thiab. Tas los xav kom cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tau saib los thov kom txhob xav phem, thiab kom tsuas yog ua qhia movie rau kom lawv txhob ua li ntawd xwb. Tsis tau muaj qhov tseeb thiab tsis tau muaj tseeb li ntawd. Tsis muaj li ntawd yom. Hauv tsuas yog ua movie thiab ua qhia sawv daws hais tias kom sawv daws txhob ua li ntawd xwb yom. Yog li ces koj tsuas muaj lus ntsib ib tsoom phooj ywg saib sawv daws li no xwb yom. Yog li tus phooj ywg sab nram no ne, koj ho qhia koj tus kheej thiab, seb koj ho hu li cas thiab yom. Xws mus dab tsi, koj kuj los pab koj los yog los ua rau kuv daim movie no, yog li ntawd koj puas muaj kev zoo siab li cas thiab? Li ntawd ces kuv thov teb li no thiab yom. Li ntawd Ntxhuav Xeem Thoj koj tus YouTube yom, hnub no kuv zoo siab kawg nkaus uas kuv ho tau los sawv cev los nrog Suav Hem thiab tus muam Maiv Paum Tob, Maiv Paum Tob no ua ib tom nyuag movie rau koj tus YouTube yom. Ces kuv qhia kuv lub npe hu ua Ntsaim Xeem Muas yom. Ntsaim Xeem Muas kuv yeej tsis tau ua movie dua li na. Tsuas yog hais tias ua tau peb zaj nyuag nkauj tso rau Npis Lauj tus YouTube yom. Ntawd xwb ces kev ua movie yeej tseem yog ua tsawg tsawg xwb, ces yeej tsis tau muaj pab xu kas ntau li thiab. Ua nrog Maiv Paum Tob ces thawj thawj zaug no xwb. Sawv daws txhob xav li cas yom. Kev ua movie peb ua hnub no ces qhia rau ib tsoom phooj ywg los tsoom saib txhua leej txhua tus hais tias hnub no peb ua ib txoj kev kawm rau peb txhua leej txhua tus los yog ib tsoom hlob los yog tsoom yau los yog cov kwv cov me nyuam tom qab txhua leej txhua tus yom. Kom lawv kawm lawv ua li peb ua li nej ua ntawd los yog kom lawv txhob ua? Lawv txhob ua ib yam li peb ua ntawd, muaj ib tug poj tug sev los yog ib tug nyab los yog ib tug muam es nrauj txiv luag hais tias nws qhuav muaj me ntsis lus xwb es tseem siv mus tom neej tom tsav ces tseem siv ho yuav mus ua plees ua yig nrog tej hluas nraug los yog tej qub hluas nkauj hluas nraug li thaum ub li no ces qhov no peb ua qhia tias kom txawm tias yav tas ho muaj li ntawd lawm los tom ntej no kom sawv daws ho txhob ua li ntawd. Peb ua lub neej nyob lawm ces txawm hais tias ua niam txiv tsis sib haum koj mus nyob ib qho kuv mus nyob ib qho los txhob ua li ntawd, raws ua lub siab ncaj ncees rau yus tus txij nkawm. Yog tias hnub twg lub neej ho mus tsis kawg luag hais tias ua ib yam Hmoob hais ib riam ob tog tu lawm no yus mam mus ua los yeej tsis lig. Txhob mus ua li no no ces tsuas yog ua qhia rau ib tsoom phooj tsoom ywg los tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom tub me nyuam txhua leej txhua tus xwb. Ntawm kuv ces lus muaj li no xwb, ua tsaug ntau na. Li ntawd tsoom phooj tsoom saib sawv daws yom, kuv thov hais ib zaug, tsis yog ua zaum kawg os. Koj rov qab hais ntxiv yom. Hais ntxiv xwb os. Mas thov zam txim na, thaum dag kuj dag thiab, thaum tiag kuj tiag thiab, tus phooj ywg Ntsaim Muas yom, no rau tus leej muam Kab Ntsais xeem Lauj nyob rau sab Yees Cas no twb yom. Lub npe hu ua Maiv Paum Tob no nej txhob muab xav dab tsi ne ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Qhov no nws yog lub npe peb xi dees movie xwb. Nws tus kheej yog ib tug neeg zoo thiab nws lub npe tiag tiag hu ua Kab Ntsais xeem Lauj yom. Tab sis lub npe hu ua Maiv Paum Tob no peb ua ib qho kom nws nrov los yog tias ua kom nws tau lub npe zoo xi dees nam xwb na. Ces nws kuj ib tug neeg muaj peev xwm peb xav lub npe rau nws. Tsuas yog lam tis lub npe no ua daim movie no xwb. Lub npe rau thaum ua daim movie no xwb. Txawm tias niam thiab txiv los yog tias nws cov txheeb cov ze pom los txhob xav cas thiab zam lub txim pub rau nws na. Qhov no yog peb kev movie xwb nej nkag siab yom. Ho ntawm kuv tus kheej kuv twb tis lub npe phem phem tab sis mas kuj tsis paub tias xyov tus xav cas los kuj muaj, tus tsis xav cas los kuj muaj. Tab sis tias nej leej twg tsis txaus siab qhov twg no los nej sau ntawv los nej comment rau peb, muaj dab tsi peb mam li nrog nej tham tau na. Peb ua daim movie no na, kuv tsuas muaj lus ntsib nej no, thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Peb qhov twg zoo no los ho tsa tes thiab, qhov twg ua tsis zoo no los ho pauv thiab ho qhia rau peb thiab no. Nej txhob tias pauv xwb tsis qhia, pauv ces tsum qhia thiab. Ho tus twg muaj movie dab tsi zoo coj los rau kuv thiab Maiv Paum Tob thiab Ntsaim Muas peb yuav ua pub rau nej dawb dawb los yog tias tsis yuav ib qho nqi dab tsi na. Li ntawd, thawj thawj zaug ces pub dawb na. Ib tsoom phooj ywg na, nej twb tau nrog peb tug phooj ywg xws li Suav Hem, Maiv Paum Tob thiab uas Npawg Kawb no, lawv twb tau nrog lawv tham tag lawm. Peb daim movie uas Maiv Paum Tob thiab Suav Hem thiab Npawg Kawb lawv ua no tsuas yog ua qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab peb ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no kom txhob ua li peb daim movie no. Rau qhov tos peb ua daim movie no tsis yog tias peb ua los kom nej kawm los yog nej xyaum coj mus ua li qhov peb ua no na. Peb tsuas yog tias ua qhia rau teb chaws hais tias kom yus lub neej nrauj txiv rov qab los twb tsis tau tu taw kom yus txhob ua li no thiab. Tsis tas li ntawd, ntawm peb cov peb tsoom txiv neej los yeej ib yam nkaus, yog tias yus tus qub hluas nkauj los yog rov qab los yog nrauj tsis tau tu taw, tsis txhob mus ua li no, qhov no yog tseem yog txhaum txoj cai. Yog tias nrauj tu taw rov qab los lawm yuav ua li cas los yeej ua nyob ntawm nyias txaus siab. Tab sis qhov no tos peb muab ua daim movie no los rau sawv daws los vim yog hais tias muaj ib txhia los yog muaj ib co phooj ywg, lawv kuj tham tau daim movie no tuaj rau peb sawv daws hais tias muaj ib txhia mas nws zoo li no, kom peb ua daim movie no qhia rau sawv daws tias kom txhob ua li no, txhob xyaum li no. Tsis yog tias peb ua rau nej saib tag nej yuav coj mus xyaum coj mus ua os. Qhov no mas tsis pub sawv daws ua na. Yog tias peb ho ua qhov twg tsis txhij tsis txhua los yog tsis ntxaws los nej ho sau ntaub sau ntawv tuaj comment rau peb. Yog qhov twg peb ho ua tau zoo los nej ho qhuas peb no los nej ho sau ntaub sau ntawv qhuas tuaj. Ho yog tias nej ho thuam peb no los ho txhob thuam tag tag thiab, rau qhov tias qhov no tsis yog peb txhob txwm muab coj los ua rau nej sawv daws kawm kom nej mus ua phem li no na. Qhov no tsuas yog peb muab zaj movie los yog zaj xwm txheej no los ntawm ib tug phooj ywg los yog ib tug kwv tij nyob rau teb chaws Los Tsuas no, nws zaj xwm txheej no nws twb paub thiab twb pom dua los lawm, nws thiaj li muab zaj movie no rau peb sawv daws coj los ua rau teb chaws saib. Yog li ntawd peb ib tsoom phooj ywg sawv daws peb tsuas los ntsib nej li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej yuav tsis ntaus nqi phem rau peb cov ua movie, daim movie no na. Ua li wb hais xwb, txhob ua li wb ua. Li ntawd sib ntsib dua na. Nej ho muaj dab tsi ntxiv los ho, tsis muaj lawm ces sib ntsib dua daim movie tshiab lawm xwb na.